Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит акультура аусзуҩцәа рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аҟәа Пушкин имҩаҿы игылоу асахьаҭыхратә галереиа аҩны 2017 шықәса рзы аиҭашьақәыргылара ахацыркра азҵаара. Ари атема инарҭбааны алацәажәаразы ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит асахьаҭыхҩы, аскульптор Витали Џьениа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Иҭабуп. Витали Виктор-иԥа, иарбан зҵаарақәоу хадаратәла Аԥсны Ахада шәаниԥылоз шәызлацәажәоз? Зҵаарақәа ԥшьба-хәба зҵаарак гылан. Абри акартинеи галереиа аӡбахә. Нас абри асахьаҭыхцәа, Владислав Григори-иԥа ихаан есымзы ҩыџьа асахьаҭыхцәа 5-5 нызқь мааҭ аԥара роуа, ашықәс анынҵәалак, абни аԥара ирырҭаз ацәыргақәҵа ҟарҵон, убри ахә ирырҭаз ала аусумҭақәа акабинет министру, Министерство культурантә акомиссиа аарышьҭуан, иахәаԥшны убри иахә аусумҭақәа раҳҭон. Ихырҭаху нас ҳамҭас оума, уи дара рхатәны ироуа убас иҟан. Уи Владислав Григори-иԥа даара игәаԥхеит, егьҳзыҟарҵан. Абар ушьҭа шықәсык еиҳаны иҵуеит, иаҟәырхит. Убри азҵаарагьы ҳалацәажәеит. Амзыс иамои аанкылара? Сыздырӡом. Иамаз иаргьы оумашәа ибеит, иниасҳәа абас сҳәан, уаанӡа исумҳәози иҳәан. Уаанӡа нас ҳара даҽаӡә дҳаман еиҳабы, уи иҳәарҭан са снеины, уажәы ианиаҳҳәа, уигьы бзиоуп ҳәа ҳаиҳәеит. Нас ихадараны иҳаԥхьаӡоит даҽакгьы, Нхыҵ Кавказ республикақәеи ҳареи, нас абри Абхаз-Адыгская ҳәа иалахәу, иаҳзеиԥшны ацәыргақәҵа Ҭырқәтәыла аҟаҵара. Уаантәи нас иара ҳреспубликақәа зегьы ирхааго. Уи иаӡбо рацәоуп. Ҳаиашьара уа иҟоу ара, дареи ҳареи, нас уа аԥсуаа рыдагьы Нхыҵ Кавказаа уа еиҳагьы еиҳаны иҟоу убарҭ реизааигәарагьы иахәоит. Ҳара иахьа аурыс ҳәынҭқарреи аҭырқәеи иаҳа уажәы даҽакала реинаалара ҟалеит, убригьы иахәоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Нас иара ҳапрезидентгьы Дагомыс ажурналистцәа данрылацәажәоз иреиҳәаз убарҭ зегьы ҳзеиҭеиҳәеит, уи иаргьы игәаԥхеит, убригьы амҩа иқәҳҵап ҳәа абас ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа. Абарҭ роуп шәызлацәажәоз. Аиеи, абарҭ азҵаарақәа роуп иаҳа ихаданы иаҳзықәгылаз. Уажә исҭахын ҳазлацәажәо атема иацҵо Ирина Рышԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц, анаҩс иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ари амчыбжь азы идикылеит асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан аԥхьаҟатәи агәҭакқәеи зыӡбара хымԥадатәу азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵареи. Урҭ иреиуоуп асахьақәа ргалереиаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Аԥсны Ахада иҳәеит ари азҵаара аӡбаразы раԥхьа асметатә шәҟәы шеиқәыршәатәу, уи хара имгакәа ишалагатәу. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиеи асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥари, асахьаҭыхҩы аскульптор Витали Џьениеи аҳәынҭқарра Ахада иԥылараан ирҳәеит, дара иахәҭаны ишырыԥхьаӡаз асахьаҭыхыҩцәа рхеилак аҿы зыӡбара хымԥадатәу азҵаарақәа аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳәара. Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан ацәыргақәҵатә зал аҿы аремонт усурақәа шымҩаԥысуа. Уаҟа иҟалоит ҳаамҭа иақәшәо ацәыргақәҵатә зал. Абри ацәыргақәҵатә зал уажәы ари аинвестпрограммала уаҟа ицоит аремонт, декабрь мзазы ихыркәшахоит, иагьаатәоит есышықәса имҩаԥаҳго ацәыргақәҵа иреиӷьу асахьаҭыхҩы ҳәа. Амилаҭтә галереиа ахыбра аргылара азԥхьагәаҭоижьҭеи 10 шықәса еиҳаны иҵуеит. 2004 шықәсазы ари ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аԥара азоужьын, аусурақәагь хацыркын, иԥсахын ахыб, еиҩкаан ауадақәа, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны урҭ аанкылан. 2005 шықәса инаркны акультура министрс иҟаз Нугзар Лагәуа иҳәеит, ари ахыбра аҭагылазаашьа ибзиан ишырдыруаз, хықәкыс ирыман уи апроект азырхианы, Аԥсны асоциал-економика аҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы, аха уи заламыршахеит. 2005 инаркны 2011 шықәсанӡа аминистрраҿы аус анызуаз, Уи азҵаара, хымԥада, ицәырҵхьан, уи аԥхьаҟагьы ицәырҵхьан акыр. Аха ус иӡбаӡамкәа ҳааиуан. Ишааз ус, 2009, 2010 рзын абри аиҭашьақәыргылара азыҳәаны архитекторцәа ара иааны аус руан, Новосибирскынтәи архитекторцәа, убырҭ идырбаны, ирыдҵаны, атопографиатә хсаалақәа ҟаҵаны, нас абри ишырҳәо еиԥш, раԥхьатәи аинырсла, предварительный ҳәа изышьҭоу апроект, убри адәахьтәи, аҩныҵҟатәи асахьақәа шыҟало ареконструкциа ҟаҵаны, абас иҟаҳҵеит 2010 ашықәс азыҳәан. Избан уи зыҟаҳҵоз? Уи зыҟаҳҵоз уи азыҳәан акәын, абри Урыстәылатәи аганахьала иаауаз акомплекстә цхыраара иҭагӡаны, 2013 шықәса азыҳәаны иҭаҳартәарц азыҳәан. Нас убысҟан 2013 шықәса анҵәамҭаз инҵәон актәи абри иаауаз атранш ҳәа зышьҭоу абри аурыс еиԥарақәа аекономикатәи асоциалтә цхыраара аганахьала. Акомиссиа аҟны ишьақәдырӷәӷәар акәын, ирыдыркылар акәын, нас апроект иаларҵар акәын. Ус изыҟамлаӡеит. Иҟаз предварительный проект ауп. Аиԥылараҿы ҷыдала иазааҭгылан асахьақәа рыҵәахырҭатә галереиа азҵаара. Ари ахыбра аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Уаҟа иҵәахуп 4000 цыра инарзынаԥшуа еицырдыруа аҟазацәа русумҭақәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп Александр Шервашиӡе-Чачба ишедеврқәа. Убри аан акультура аминистр Ельвира Арсалиа илҳәеит, хара имгакәа ишазгәаҳҭо Шервашиӡе-Чачба диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Усҟан имҩаԥгахо иара иусумҭақәа рцәыргақәҵа аҟынӡа арҭ асахьақәа зегьы шеилыхтәу. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рхеилак ахантәаҩы Адгәыр Амԥар иҳәеит, аҳәара шыҟарҵо аҳәынҭқарра ахада ари азҵаара аӡбараҿы дрыцхраарц азы. Асахьақәа рыҵәахырҭатә галереиаҿы асахьақәа рыдагьы иуԥылоит амҿы, аџьаз, акерамика иалху аскульптурақәа. Рыцҳарас иҟалаз, ара ишьҭоу хәы змаӡам аусумҭақәа иахәҭоу ахылаԥшра рымам. Арҭ аусумҭақәа зегьы рхатәы знеишьақәа рымоуп, иҟоуп аԥхарра знаало, иҟоуп изнымаало. Ишыжәбо еиԥш, ари ауада хәыҷуп, аусумҭақәа зегьы еиқәуп, уи дара рзы иԥырхага дууп. Аусумҭақәа ахьгылоу, хымԥада, аахар ауеит, избанзар, ари ак ҭугароуп, ирылугароуп. Шаҟа иаҵәаҵәаны игылоу жәбоит. Акы анрылуго, иахҿыкәыршаау абри аҿырԥшӡага ҳәа, ишԥарҳәарама, цәымҟьара ауӡом. Убри азыҳәан аусумҭақәа зегьы-зегьы аки-аки еидакьымсло. Ус ауп амузеи бзиақәа рҿы шыҟоу, ааигәа џьара ҳаҟан, иаҳдырбеит аусумҭақәа дара-дара еикьымсуа. Дара-дара еикьымсуа, еихагыланы ахьхьынӡа иҟоуп асеткаҿы. Аха иара убригьы иеиҵаханы иҟоу асистемоуп. Избан акәзар, уажәтәи асистемаҿы аусумҭа акы, иара абри аписьмо зҭарҵо аконверт еиԥш, иара иатәу, иара иазшәо аҭыԥ. Ара ҳа ҳаҩналоит, алашара ҳаркуеит. Ара ҽынла ԥардақәа кнаҳауп, аха зегь акоуп, амра ӷьуп. Абарҭ амра ӷьыреи абри алашареи ааиуа, ҳа ҳабаӡом уи, лаԥшыла иҳазгәаҭаӡом, аха шықәсык, ҩышықәса, 10 шықәса, ари шәышықәсалагьы ицар ами, абни ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иара дара ирызку аконвертқәа ирҭаӡахны иҟаҵошәа ауп. Ҳара ҳҟны аҩыза аҭагылазаашьа ианыҟалогь сеидру, аха мышкызны ҳа ҳхатәы галереиа ҟалозар, амузеи ҟалозар, са сахьаанхома, даҽаӡә дыҟалома, абарҭ асистемақәа дрызхәыцроуп. Ари амилаҭтә галереиаҿы ишьҭоуп 4000 инарзынаԥшуа 19-тәи ашәышықәсқәа раахыс ҳаԥсуа ҟазацәа рнапы иҵырхыз аусумҭақәа. Иахьатәи амилаҭтә галереиа ахыбра аҭагылазаашьа уадаҩуп. Асахьаҭыхыҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит амилаҭтә галереиа иахәҭоу аҩаӡараҿы ишыҟам. Ҳара ҳусумҭақәа ракәым аус злоу, еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Бубнова, Чачба уҳәа рацәаҩуп зусумҭақәа уаҟа ишьҭоу. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, иарбан жәларызаалакгьы, раԥхьа идыргылақәо иреиуоу амилаҭ валиута ҳәа изышьҭоу, амилаҭ беиара ҳәа изышьҭоу, раԥхьа игылоуп абри, нас, асахьаҭыхратә галереиақәа, избанда убри гәаҟра дук иақәшәаргьы, ирыхьчоит, абри акахьыр ҳәа иахӡыӡаауеит. Ҳара ибзианы иаадыруеит, абри Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аан Ермитажынтәи Микоиан инапы ациҩны усумҭақәак, избанда абџьар ҟарымҵараз ԥсыхәа рымамызт, абни абџьар злаҟарҵоз амал рымамызт, абни асахьақәа ҭины иҟарҵан, иахьа уажәраанӡа абни аӡбахә дмырцәаӡац убри шԥаҟарҵеи ҳәа, иҭитәымызт ҳәа убра усумҭақәак ахьырҭиз. Ҳара иахьа, аиаша азыҳәан, ҳсахьаҭыхратә галереиаҿы имаҷӡам аусумҭақәа абраҟа иҟоу. Ари аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭа мацара акәӡам, ара милаҭ рацәала СССР еилаҳаанӡа аколлекциа иеизаз зегьы усумҭақәа абраҟа иҟоуп. Ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы угәы иаахәартә иҟоуп амилаҭтә галереиа аусзуҩцәа ацәыргақәҵақәа рхы ахьрыладырхәуа. Дара аԥсуа ҟазацәа рнапкымҭақәа аҳәаанырцә иӡырыргоит, урҭ рыхьӡқәа адунеиаҿ еицырдыруа иҟаларц азы ирылшо иҟарҵоит. Ҳамч еилаҵаны, аҳәынҭқарра амч ҳалаҵаны, ацәыргақәҵа, дара Аминистерство культуры Урыстәылеи Аминистерство культуры Аԥсны иҟоу аиҿацәажәара рыман азыҳәан, декабр азыҳәан еиқәҳаршәеит 48 усумҭа ҳгалереиа аҟынтәи Москва ацәыргақәҵахь агара. Урыстәылатәи иҿыцу иахьатәи аҭоурых зҳәо амузеи ҳәа. Азал аҿы инықәыргыло, инеиҭага-ааиҭаго, инеиҭага-ааиҭаго иҟаҳҵеит ацәыргақәҵа, акнаҳара ҳацхрааит, икнаҳҳаит, ианаҳрыцқьа, иԥшӡахеит. Исҳәарц исҭаху уброуп. Иԥшӡаз ацәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Ацәыргақәҵақәа галатәуп. Избан акәзар, Урыстәыла иҭыхуа асахьаҭыхыҩцәа рхы идырхәо ашәыгақәеи, дара рыԥсабареи, ара иҭыхуа асахьаҭыхцәа рхы идырхәо ашәыгақәеи, ара иҭырхуа аԥсабареи зынӡа еиԥшӡам. Уажәшьҭа иҟоуп агәыӷра, амилаҭтә галереиа аргылара азҵаара иаарласны иӡбахап ҳәа. Ҳмилаҭтә хаҿра, ҳкультура аазырԥшуа, ҳақалақь ахаҿра зырԥшӡо акы акәны ишыҟало. Ара уажәы анҵамҭаҿы ишаҳбаз еиԥш, ахыбра аргыларазы иалкаан аҭыԥ. Ацәажәарақәа ыҟан, аспециалистцәа адгалан, аха аҵыхәтәанынӡа изынагӡамхеит. Мзызс иамоу шәара ижәдыруа ҳашәҳәарц ҳҭахын акы, аҩбатәи, шәахьнеиз Аԥсны Ахада шәахьиацәажәоз, шәзықәиргәыӷыз атәгьы шәалацәажәар ҳҭахын. Ари азҵаара 10 шықәса ракәӡам иҵуа, 30 шықәса иреиҳауп абри агалереиа ашьақәыргылара азҵаара цәырҵижьҭеи. Ишыжәдыруа еиԥш, нас ара аибашьрагьы Аԥсны иҳанагеит, усҟан уи аха аӡәгьы имамызт. Аибашьра ашьҭахь ҳанааи, Владислав Григори-иԥа абри аҟазара адоуҳа иара ҵакыс иамаз ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан абарҭ зегьы-зегьы дрызхәыцны, раԥхьаӡа усҟантәи аамҭа азыҳәан амалгьы аныҟамыз, аарла ҳауаа, аус зуагьы мна шьахәак-шьахәак рыҭо убас аамҭа ҳанҭагылаз, ахәыҷқәа рыҩны абыржәы, уаанӡа абарҭ ҳгалереиа аусумҭақәа ахьыҟаз убра ахәыҷқәа ирызкны ахыбра рзыҟаиҵеит, аҵара ахьырҵашаз, уа иҟоуп уажәы ахәыҷқәа рыстудиеи ашколи. Атеатр шьақәиргылеит. Асахьаҭыхцәа уажә ҳахьыҩноу аҩны ҳаиҭеит. Абри агалереиа азыҳәангьы, абыржәы абни Пушкин имҩаду аҟны иҟоу адани абри алихын, уи нас аспециалистцәа дразҵаан, егьин ишақәнагаз, нас дазхәыцны, ана атеатр уи амҩаҟны иҟоуп, афилармониа уа иҟоуп, ахәыҷқәа ртәы уа иҟоуп, аботаникатә баҳча. Баҳчеи, абарҭ зегьы аԥсшьацәа иаауа рмаршрут иаҵанакуа, абри зегьы дазхәыцны иалхны аҭыԥ абра, убригьы алихит. Иахынӡа илшоз, 2004 шықәса рҟынӡа дахьынӡаҟаз абри ахыб аҟынӡа иҩаганы ихыбны, илшоз ҟаҵаны, иаанхеит. Убри инаркны, абар ушьҭа 2004 шықәса, иахьа 2016 шықәса ҳҭоуп, ус игылоуп. Абри азҵаара абыржәы апрезидент ҳаниԥылоз, ицәыраҳган, иаҳҳәеит, абас, абас абри аҭагылазаашьа ҳәа. Абри, ишышәҳәаз еиԥш, Ҳаргьы даара гәыӷра ҳаиҭеит, ҳақәгәыӷуеит иааиуа ашықәс. Уа аминистр культуры илыдиҵеит, уқәсаарыла смета ҟаҵаны, иааиуа ашықәс иалаҵаны аргылара, иара убри ахыбра иҟаҵоу, убри инагӡаны ашьақәыргылара азыҳәаны. Нас аамҭа бзиак ҟалар ҳаԥхьаҟа уи изымхозар акәхап, ара 4000 инреиҳаны аусумҭа бзиаӡақәа ыҟоуп. Урҭ зегьы ицәырганы ауаа идҳарбарц азыҳәаноуп уи зыҟаҵо, мамзар аны 20, 30, 200 шықәса иҵәахны ҳахатәала уи ҵакыс иамоу аилкаара уадаҩуп. Убри аҟынтә даараӡа агәыӷра ҳамоуп ашьақәыргылара изалаго шьҭа. Иара уажәы ари амилаҭтә галереиа аиҭашьақәыргыларазы ԥара анза ҟартәо ҳәа шәара ус акы шьҭышәххьоума? Иара ҳапрезидент изиҳәаз еиԥш, уи ишьҭызхуа аргылаҩцәа роуп, иахьатәи аамҭа аргылара иҳараӡак уажәы нас уа ашәқәа, аԥенџьырқәа иҿаҵатәуп, урҭ иҿаҵам, иара иаакәыршан ирыцқьатәуп, ақалақь агәҭаны ажәырҭра иаганы иҟоуп. Ҳара асахьаҭыхцәа ҳамчала ҩынтә-хынтә убра еизганы иаҳрыцқьон, аха ауаҩы дахыҟам, есқьынагь жәырҭрахоит уа, ҳадтәаланы ҳара есқьынагь иҳазрыцқьомызт, уажәы арҭ аусумҭақәа уахь ииаганы изыҟалар, ацқьарагьы ҟалон, аҭыԥгьы иқәлон, абри зегьы иманшәалахап ҳәа абас ҳгәыӷра ыҟоуп. Ара анҵамҭаҿгьы иҵарны иқәгылан, шәаргьы Аԥсны Ахада шәаниԥылоз иҵарнгьы иқәшәыргылеит азҵаара, асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рыҵәахырҭатә зал, шәгәы шәнархьуеит ас еиԥш иахьыҟоу, уа амилаҭтә галереиа аныҟало, уи уагьы аплан иарбазар акәхап, аҩныҵҟа иҟалозар акәхап аҵәахырҭатә зал. Аи, урҭ зегьы уа иаӡбоит, иара уи агалереиоуп изыӡбо азҵаарақәа зегьы. Урҭ иҟоу нас, 4000 усумҭа иаразнак иахушьратә уи аҭагылазаашьа ус имариам, уи аҟынтә иахадароу усумҭақәа уажә Чачба еиԥш иҟоу иоума, ара нас ҳаԥсуа сахьаҭыхцәа даараӡа зыхьӡ-зыԥша, Аԥсны аҳәаа инахыс, Урыстәыла аҳәаагьы иахыҵны инеихьоу аусумҭақәа убра иҵәахуп. Убарҭ иахьа ахәыҷқәагьы ҳааӡоит, ҳаучилишье ыҟоуп, ауниверситет ыҟоуп, инаганы идырбалатәыми, ак дырҵатәыми аусумҭақәа, абарҭ зегьы-зегьы уанрызхәыцлакгьы, даараӡа хымԥада абри иаҭаху усны иҳаԥхьаӡоит, ари зныкым, ҩынтәым асахьаҭыхцәа абри есқьынагьы ҳалацәажәоит. 2001 шықәса инаркны саргьы асахьаҭыхцәа реидгыла сахагылан, есышықәса абри азҵаара аиҳабырахь ашәҟәқәа ишьҭаҳхуан. Иахьа уажәраанӡагьы убас иааиуан, хыԥшра амаӡамкәаны. Исгәалашәоит, абра сахьыӡырҩуаз, Нугзар Лагәуагьы ииҳәоз саҳауан. 2006-7 шықәса ракәзар ҟалап, апарламент ахь, премиери президенти рахь ашәҟәы ҳшьҭит, асахьаҭыхцәа ҳаидгыла аҟынтә. Усҟан абри Валери Кварчиа иакәын акультура ҟәша апарламент наҟ иргылаз, убра сырзаԥхьеит, иҳәеит. Ус иҳәеит, ҳахьтәаз абжаҩык ҳалаӷырӡқәа аанагеит, убри аҟара иаашәышьҭыз ашәҟәы иҳәоз, иҳәеит. Убасҵәҟьа иҟан иара аҭагылазаашьа. 2 миллионк абиуџьет иаларҵеит, убасҟан исеиҳәеит иара, иалаҳҵеит ҳәа. Аха уигьы ахархәара имоут, ус ибжьаӡит, уи уаҳа акгьы ҳамбацт. Агалереиа ахаҭа Аԥсны акультура аминистррахь иаҵанакуа, мамзаргьы хылаԥшра азҭо асахьаҭыхыҩцәа реидгыла акәу? Мап, ари аҳәынҭқарра иатәуп. Уи нас ҳара ҳазхәыцхьеит уажәы, картиннтә галереиамкәан иара абри шьақәҳаргылар, музеи ҳәа, музеи ахь ииаҳгара акатегориахь ҳҭахуп, избанзар иахьабалакгьы уажәы музеиқәоуп зегьы. Аҳәынҭқарратә музеиқәоуп. Ари асахьаҭыхцәа реидгыла уи ҳарҭ общественная организациа ҳәа усоуп ҳәа ҳшыҟоу. Ари иныҟәгатәуп, иныҟәызго аҳәынҭқарроуп, иныҟәызго, нас есышықәса аҳәынҭқар аԥара азунажьуеит асахьаҭыхцәа русумҭақәа агалереиа иаанахоит. Ари ижәдыруазар акәхап, есышықәса ҳарҭ имҩаԥаҳгоит еиӷьу аусумҭа ашықәс ҳәаны, уи акыр шықәса ҵуеит шьҭа, есышықәса абыржәы иаарласнгьы абри ашықәс анҵәамҭазы имҩаԥаҳгараны ҳаҟоуп. Агалереиа иреиӷьу ашықәс азыҳәан аусумҭақәа агалереиа иаанахозароуп. Нас ус иӡбнагьы ҳалацәажәахьеит иҳамоу еиӷьу аусумҭақәа есышықәса, нас уа хԥаны иҟоуп, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа, иара изкны залк азыҟаҵозар, нас иҿырԥшыган иҟалоит, ашықәсқәа иаҳа ҳаиҳахо, ҳаиҵхо ҳҭагылазаашьа, уигьы иунарбо рацәоуп. Абас иӡбқәоу рацәоуп, алшара ҳауан абри ҳзыӡбар ҳаԥхьаҟа. Уажәы иааиуа ашықәс азыҳәаны абиуџьет, Министерство культуры ҳаицәажәахьеит, иалаҳҵеит, Москва асахьаҭыхцәа реидгыла аҟны имҩаԥаҳгарц ацәыргақәҵа. Уигьы нас иара асоиуз иамоуп, даараӡа ирацәаны азалқәа рымоуп, ихымҩаԥырго ацәыргақәҵақәа. Ҳарзасын ираҳҳәан, инышәҭаху шәзыҟаҳҵоит рҳәеит. Ааԥынра анҵәамҭа зегьы абас ҳгәы иҭоуп Москва имҩаԥаҳгарц абри еиԥш ацәыргақәҵагьы. Цәыргақәҵак ҳгәы иҭоуп. Кавказааи ҳареи ҳаилахәны Ҭырқәтәыла имҩаԥаҳгарц. Абри азҵаарагьы уа ҳаицәажәеит. Иаргьы даараӡа ибзианы дазнеит. Нас ҭагылазаашьа ара ҳа ҳҟны иаҳа аилибакаара ҳамоуп. Аиҳабыреи ҳареи ҳаицәажәара аҭагылазаашьа есқьынагьы иҳамоуп, ианаҳҭаху. Егьи Нхыҵ Кавказаа урҭ хәыҷык иаҳа рҭагылазаашьа уадаҩуп. Уа ҳаныҟаз, ацәыргақәҵа ҳамаз, дара асахьаҭыхцәа реиҳаби уаатәи асахьаҭыхцәеи абри азҵаара ҳалацәажәеит. Зегьы даараӡа ргәы иаахәаны иргәаԥхоит. Иара Ҭырқәтәылантәигьы асахьаҭыхцәа уа, Сириантәигьы асахьаҭыхцәа уа ицәыргақәҵа ыҟан, убырҭгьы ҳдырбеит ҳганы, ҳажәлар реизааигәара. Уа инхои, ара инхои, нхыҵаа ҳашьцәеи ҳареи иаӡбо рацәоуп ҳаԥсҭазаараҟны. Абарҭқәа рзҵаарақәа иҳалшар, иаҳзыҟаҵар, иара мап имҳәеит, дҳадгылеит, ихышәҭаху сыҟоу акызаҵәык, уа иаргьы иасҳәеит, абри уаатәи рҭагылазаашьа уи саргьы издыруеит, иҳәеит. Уажәы уа Ҟабарда Республика аиҳабы са сиацәажәоит ҳәа ҳаиҳәеит. Даргьы асахьаҭыхцәа аҳәара ҳарҭеит, абри Аԥсны хадараны, Аԥсны иара аусумҭақәа ара уи ҳалацәажәоит, ара еизаҳгома, уа Ҭырқәтәыла еизаҳгома, ҳаицны уи аҿҳәара аналҳхуагьы, аха ари аиҿкаара азыҳәаны иҭаху аҳарџьгьы рацәахозар акәхап, абарҭ зегьы-зегьы аҳәынҭқар иаӡброуп, ари ҳа ҳҳәынҭқар акәымкәан, дара нхыҵ республикақәа дара реиҳабыра ирыӡбароуп абарҭ, уи аҟынтә уаагьы шәыцхраауеит ҳәа ҳаиҳәеит. Ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абас изыҟаҵозар, иахьа нас аҭагылазаашьа шыжәбо, аурыс ҳәынҭқари аҭырқәа ҳәынҭқари уажәы иаҳа хәыҷык амҩа иаша ианыланы, абригьы убри иахәоит. Уа инхо ҳауаажәлар дара, Кавказ иалҵызи ҳара ҳаԥсуааи иҵегьы еиднакылоит, иаҳагьы ԥсҭазаара гәыӷрак ҳнаҭаратәы абас ҳахәаԥшуеит, абри ҳзымҩаԥгар. ҳаԥсуа жәлар рзыҳәангьы зегьы рзы иманшәалоуп ҳәа абас ҳгәыӷуеит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп. Октиабр 16 рзы аурыс поет, ажурналист Александр Бардадым иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 50 шықәса. Апоет қәыԥш аиҭагаҩ ихьӡ Аԥсны ибзиаӡаны ирдыруеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәыла ахақәиҭраз иҟаиҵаз маҷым. Иара Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан, Аԥсныҟа даахьан изныкымкәа. Алитературатә институт аҟны аҵара аниҵоз аԥсуаа рацәаҩны ҩызцәас иман. Убасҟаноуп Аԥсны агәыблра аникызгьы. Аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, иҽыԥхьамккәа шьхала дхыҵны дааит. Александр Бардадым иуаҩышьеи ихымҩаԥгашьеи рыла даԥсыуоуп ҳәа уҳәаратәы дыҟан. Амилаҭтә фырхаҵа ҳәа изырҳәоит Александр Бардадым Аԥсны. Ианашьоуп Леон иорден. Данҭаха ашьҭахь иара иуасиаҭ инақәыршәаны анышә дамардеит Аԥсны Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Александр Бардадым изку адырраҭара. Уажәы аспорт жәабжьқәа рахь. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа Шәача имҩаԥысуаз афиналтә еиндаҭлара алҵшәақәа рыла Урыстәыла ахраҿы иҽаԥсеитәит. Уи аиааирала амҩа изылхуп имаҷымкәа аҳәаанырцәтәи аиндаҭларақәа рахь. Уажә шәахәаԥш Шәачатәи автодром аҟны имҩаԥысуаз аиндаҭлара иалахәыз ҳкорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа ланҵамҭа. Автоеиԥхныҩлара ахкаҟны Урыстәыла ахраҿы агаразы аҵыхәтәантәи ахәбатәи аетап мҩаԥысуеит Шәачатәи автодром аҟны. Араҟа иалахәуп 20-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп раԥхьаӡа акәны иқәгылоу аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазаа. Миджет 2Л, ари раԥхьаӡа акәны Франциа ииз иласӡоу амашьынақәа злахәу спорт хкуп. Урыстәыла аус ауеит ҩышықәса инарзынаԥшуа. Иахьатәи аамҭазы акырӡа еизҳаит, еиҳа-еиҳа ауааԥсыра адзыԥхьало ҩ-категориак рҟны 15-ҩык аспортсменцәа рыла иаарԥшу хкуп. Гонки очень интересные, потому что автомобили абсолютно одинаковые. То есть здесь на передний план выходит не мастерство инженеров, которые готовят автомобиль, а мастерство пилотов, которые могут этими автомобилями высококлассно управлять. Асезон зегь хә-етапк рыла ишьақәгылан. Урҭ зегьы рҟны аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазаа ихы бзиаӡаны иааирԥшуан. Актәи аиԥхныҩлараҟны иара дызхьымӡаз ипрофессионалтә автоеиԥхныҩлаҩ Алексеи Карачев заҵәык иоуп. Иара убри ала Про акатегориа аҟны аҩбатәи ацәаҳәа ааникылеит. Апрофессионал бжатә акәзар, уаҟа иаԥызгоз аӡә дҟамлеит. Дмитри автомашьынақәа рахь абзиабара изцәырҵит даныхәыҷыз инаркны. Иҵара анхиркәша акартинг аҟны ихы ԥишәо далагеит. Апрофессионалтә ҽазыҟаҵарақәа рахь диасит 2010 шықәса инаркны. Иазгәаҭатәуп Дмитри Гәазаа Урыстәыла ишизҳауаз, иахьагьы уаҟа дынхоит. Аха иԥсадгьыл ахь агәыблыра шимоу убарҭоуп. Ихаҭа иҳәоит лассы-лассы дахьиз аҩнаҭа Гәдоуҭа ақалақь дшаҭаауа. Миджет 2Л афиналтә еиԥхныҩлара аадырԥшуан ишиашоу ицо ефир ала Матч ТВ аканал. Уи адагьы, имаҷмызт Урыстәылатәи амассатә информациатә хархәагақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп ақәгылара иахәаԥшырц иааины ишыҟаз Урыстәылатәи олимпиатә чемпионцәа. Урҭ еицҿакны ирҳәоит ари иқәыԥшу аспорт хкы аԥеиԥш бзиа шамоу. Аиԥхныҩларақәа рыбжьара ауааԥсыра ацәаҳәаҟны илбааны иргәаԥхо амашьынақәа ирыдгылан афото ҭырхуан. Бзиа ирбо аспортсменцәа рнапынҵақәа рымырхырц алшара рыман. Дима Гәазаа ихәыҷра ахижьҭеи даҳдыруеит, ҳҩыза иоуп, ҳашьеиҵбы иоуп, ааи, ари ԥшьышықәса ҵуеит, ари авид аспорта уаанӡа акартинг ҳәа иҟоу агонкақәа далахәын, имҩаԥигон. Ишԥа, ари ҳа ҳзыҳәан, Аԥсны азыҳәан ари бзиа усуп, иахьатәи актәи ҳаспортсмен ихы ахьалаирхәыз ари аҩыза иҟоу еиԥш амероприатиаҿ. Аҩбатәи аиԥхныҩлара мҩаԥысуан 25 минуҭ. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла Дмитри Гәазаа автоеиԥхныҩлара Миджет 2Л Урыстәыла дачемпионхеит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟаз ақәгылара иара изы ишраԥхьатәиз. Всё получилось, как я планировал. Я боролся с Алексеем Карачевым. Да, следующий сезон планирую здесь же поехать, закрепить результат. А дальше видно будет, посмотрим. Аиҿкааҩцәа изларҳәо ала, анаҩстәи асезон арыцхә макьана иӡбаӡам, аха уи, хымԥада, еиҳа илахҿыххоит, иацлоит аетап ҿыцқәа. Шәачатәи автодром аҟны имҩаԥысыз аиԥхныҩлара аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазаа Урыстәыла ахьтәы ахраҿа изаанагеит. Агәра ганы ҳаҟоуп ари арԥыс ԥхьаҟагьы ахәаԥшцәа ширгәырӷьало. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра, Шәача. Октиабр 15 рзы Аҟәа адәыӷба аанҿасырҭа Гәмаа аҟны Аԥсны аҳәса рассоциациеи ауаажәларратә екологиатә еиҿкаареи рыбзоурала имҩаԥган «Ҽаҩра ҭагалан» захьӡу ацәыргақәҵа. Уахь инаган Аԥснытәи ақыҭанхамҩа «Аалыҵ». Уи рхы аладырхәит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә аарыхҩцәа. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Дрыҿцәажәеит ацәыргақәҵа иалахәыз. Иагьақәиргәыӷит ас еиԥш иҟоу ауснагӡатә ԥсшьарамшла аҳҭнықалақь аҿы ишымҩаԥгалахо. Ари аус аиҿкаара хықәкыс иамоуп ҳаԥхьаҟа ареспубликатә мҩадуқәа рзааигәара аџьармыкьа маҷқәа раартра. Анаҩсдара рҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рыҭира иалагоит. Аџьармыкьа маҷқәа рыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазну ашықәс нҵәаанӡа. Ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Еиҭаҳгәалаҳаршәап иҳаисуа амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәыла ахада иусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Даур Аршба. Ашәахьаҽны Рауль Ҳаџьымба атәыла ахада иусбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырт анапхгаҩ ҿыц. Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩ ҿыц аколлектив дырдыруа, аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит агәра ганы дшыҟоу Даур Аршба ари аҭыԥ аҿы иусура алҵшәа бзиақәа шаанаго азы. Иара анапхгаҩ ҿыц напынҵас ииҭеит аусбарҭаҿы адисциплинеи аусушьеи ҷыдала аҵклаԥшра риҭарц. Иара убас убри аҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Беслан Барцыци аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи, жәлар реизара адепутатцәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи алархәны. Иазааҭгылеит 2017 шықәсазтәи ареспублика аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәгылашьеи ҳазну ашықәс абиуџьет анагӡашьеи ашәахтә еизгара шымҩаԥысуеи рызҵаарақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи арбџьармчқәа рыштаб хадеи еиҿкаауеижьҭеи 24 шықәса ҵит октиабр 11 рзы. Атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи рхы аладырхәт атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар реизара аиҳабы Валери Бганба. Аҩашаҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны иҟоу Ҭырқәтәылатәи аделегациа. Аиԥылараҿы апрофессор аҭоурыхҭҵааҩ Илбер Ортаели иазгәеиҭеит 40 шықәса рышьҭахь ҩаԥхьа Кавказ аҟазаара агәахәара ду шинаҭо. Илбер Ортаели иазгәеиҭеит иаара хықәкыс ишамоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети дареи аимадара рыбжьаҵара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Ҭырқәтәылатәи аделегациа алахәылацәа Аԥсны Ахада аҳамҭақәа ианаршьеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа аҟны еихыршьаалеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа. Октиабр 4-и 5-и рзы Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа ирылахәыз Аԥснытәи аделегациа анапхгара аиҭон Кан Ҭаниа. Абжьааԥны еиԥш аиҿцәажәарақәа рҿы аус руан ҩ-гәыԥк ашәарҭадареи агуманитартә зҵаарақәеи рзы. Макьана Қырҭтәыла аганахьала напы аҵаҩымкәа иаанхоит Аԥсны аганазы ихадоу аиқәышаҳаҭра, аибашьра алзмыршо ашәҟәы адкылара. Аиҿцәажәарақәа рҿы иазааҭгылан Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа азҵаатәы. Еиҳараӡакгьы Гал араион ауааԥсыра аԥықәсыла ада аҳәаа рахысра, иара убас ааигәа иркыз агәаҭаратә аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ҩба рызҵаатәы. Аԥсуа ган ргәынамӡара рҳәеит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ауаҩы изинқәа рыхьчаразы акьыԥхь иадырбо ажәахәқәа рзы. Уи инамадан аԥсуа ган иҟанаҵеит аҳәамҭа, ажәахәқәа рҿы иарбоу аинформациа иашам ҳәа. Аҳәамҭа ҟаҵан иара убас НАТО Қырҭтәыла имҩаԥнаго артә ҽазыҟаҵарақәа рзы. Урҭ Аԥсны азы ашәарҭара зцу акы акәны иԥхьаӡоуп. Иааидкыланы 37-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ҳгәы ишаанагоз имҩаԥысит, иҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахышаҽны дидикылеит апрокурор хада Нури Ҭаниа. Апрокурор хада русура шеиҿкаау атәыла ахада еилыркааны иазгәеиҭеит, ҳазну ашықәс февраль азы аусураҿы имҩаԥгаз аиҭакрақәа хаҳара шрылам. Убри аҟынтә аштат ԥсиеи аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭакрақәа мҩаԥгатәуп. Иара убасгьы иазгәеиҭеит гәҭакыс ишрымоу аекологиатә прокуратура аиҭашьақәыргылара. Ацәгьара бааԥсқәа ҟарҵеит ҳәа ирбаандаҩу русҭҵаара шымҩаԥысуа далацәажәон Нури Ҭаниа, иҳәеит аусҭҵаарақәа рылҵшәақәа иаарласны аусбарҭа ашҟа ишдәықәҵахо. Ааигәа ауааԥсыра аамҭалатәи раанкыларҭа Драндатәи ахыбра аҟынтә ибналаз рус далацәажәо Нури Ҭаниа иазгәеиҭеит амилициа аусзуҩцәа 10-ҩык шырбаандаҩу аусӡбарҭа ақәҵарала. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр апроект иалацәажәеит октиабр 12 рзы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рассоциациа аҟны. Уи иалахәын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Едита Цнариаԥҳа, азиндырҩы Алхас Астанӡиа, ареспублика уаанӡатәи апрокурор хада Алексеи Ламиа, ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы Баҭал Тапагәуа. Апроект ианалацәажәоз ацентр аусура Аԥсны асуверенитет иаԥырхагоу иаԥырхагаму ҳәа азҵаара цәырҵит. Уи азы агәаанагарақәа еиԥшымызт. Аҳәынҭқарра иатәу ахыбрақәа ашәҟәы рҭагалареи қьырала иганы зыдҵақәа нызмыгӡо рымхреи рызҵаарақәа ирылацәажәеит ахышаҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аҳәынҭқарратә мал анапхгараҭареи ахатәреи рзы аилак аиҳабы Вахтанг Пипиа реиԥылараан. Атәыла ахада иҳәеит, аус зымуа ахыбрақәа зегьы рзы уажәы ашәҟәқәа шеиқәдыршәо, урҭ рылҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра ахатә мал азырхынҳәразы изыхәҭоу ақәҵарақәа рыдкылахоит. Зынӡа 2003 шықәса инаркны априватизациа азакәан анырдыркыла ашьҭахь, Аԥсны қьырала ирыҭоуп, иҭиуп аҳәынҭқарратә мазара иаҵанакуаз аобиектқәа 140, урҭ рҟынтә 30% аус руӡом. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аԥшьашаҽны аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарра 2015 шықәса рзынӡа асоциал-економикатә рҿиаразы астратегиа анагӡашьа азҵаатәқәа ирызкны. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аминистрцәа, атәыла ахада иусбарҭа анапхгара, аекономистцәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит астратегиа аҳәынҭқарразы аҵак ду шамоу, иаликааит еиҳа ихадоу ахырхарҭақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Москва Урыстәыла зегьтәи аграгылхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2016 иалахәыз. Аԥсны аделегациа ахаҭарнакцәа еидкылоу Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, зыхьӡ ахара инеихьоу ари ақыҭанхамҩа агылхратә цәыргақәҵаҿы игаз аҭыԥ ахә ҳаракны ишишьу. 18-тә Урыстәылатәи аграгылхратә цәыргақәҵаҿы Аԥснытәи анаплакқәа аиааира ргеит 31 номинациа рҟны. Уи иалахәын 14 наплакы. Иазгәаҭатәуп сынтәа уажәшьҭа ԥшьынтәны Гран-при Аԥсныҟа иааргоижьҭеи. Гагра араион аҟны ихыркәшоуп агәам аус адызуло анаплакы аргылара. Уи аусура хықәкыс иамоуп араион аҟны еизырго агәам еилыхны абзазараҿы ихәарҭоу амыругақәа рыҟаҵара. Анаплакаҿы хаз-хазы еилырхуеит агәам каԥсарҭахьы иаарго аихалых, асаркьа уҳәа егьырҭгьы. Аус зыдулара ҟамло агәам хазы ажра ҟаҵаны анышә иарҭоит. Анаплакаҿы аус здырулаз агәам даҽа ҭыԥк ахь иргоит, аԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо амыругақәа рыҟаҵаразы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаатит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи арт-пленер ҭагалан аԥшшәқәа 2016. Сынтәа уи еиднакылеит 70-ҩык инарзынаԥшуа Аԥснытәи Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа. Пермь, Новосибирск, Москва, Ҟабарда-Балкариа уҳәа есышықәса арт-пленер аҳәаақәа аҽарҭбаауеит. Арт-пленер ҭагалантәи аԥшшәқәа хыркәшахоит октиабр 18 рзы. Анаҩс иҿкаахоит асахьаҭыхыҩцәа ари аамҭа иалагӡан иаԥырҵаз русумҭақәа рцәыргақәҵа. Аҳақьымцәа, абаҩ ԥҵәеиқәыршәаҩцәа рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥган асеминарқәа, урҭ ирыԥхьон Чехиатәи аҟазацәа. Аԥснытәи аҳақьымцәа идырбон иахьатәи аамҭа иақәшәо еиуеиԥшым абаҩ чымазарақәа рзы амыруга ҿыцқәа рхархәашьа, дара рыцхыраарала абаҩ ԥҵәеиқәыршәаҩцәа аус шыруша. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны иаатит аибашьра иазку асатиратә карикатурақәа рцәыргақәҵа. 30 усумҭа иреиҳаны еидызкыло астенд аҿы икыду аусумҭақәа авторцәас ирымоуп ԥшьҩык. Ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит ҩымз инарзынаԥшуа, амузеи аусзуҩцәа уи аҭаара агәахәара змоу зегьы ааԥхьара рырҭоит. Есышықәса Ҭырқәтәыла ақалақь Адана иаҵанакуа Иуреир араион аҟны имҩаԥысуеит итрадициатәу жәларбжьаратә Евразиатәи ахыцуаа реицлабрақәа. Уи иалахәуп 20 ҳәынҭқарра рҟынтә ари аетноспорт абзиабаҩцәа. Сынтәа арҭ аицлабрақәа рышҟа ааԥхьара рыман аԥсуа хыцуаа. Дара уахь рцара алыршахеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адгылара иабзоураны. Аԥснытәи аетнотурнир иалахәыз ахыцуаа реилазаараҿы иҟан асахьаҭыхҩы аҟаза Баҭал Џьапуа, аҵара министр Адгәыр Какоба, Жәлар Реизара адепутат Алмас Џьапуа. Очамчыра ихыркәшан анапылапыласразы араионтә еицлабрақәа. Мчыбжьык иназынаԥшуа ицоз аицлабрақәа ирылахәын ақыҭақәеи ақалақьи рҟынтә 160-ҩык аспортсменцәа еидызкылоз акомандақәа 16. Ас еиԥш аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны сынтәа еиҿкаан. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп есышықәса ари аҩыза атурнир амҩаԥгара. Александр Непрошини Тарас Шамбеи авторс измоу ашәҟәы «Аԥсны аҳцәа Шервашиӡе рҭоурых» аӡыргара мҩаԥысит ахәаша Аҟәа. Ашәҟәы ҭыжьын Москва 2013 шықәса рзы. Уи иагәылалеит иҿыцу аҭоурыхтә фактқәеи афотоҭыхымҭақәеи Аԥсны аҳра зуаз еицырдыруа ажәла Шервашиӡе Чачба ирызкны. Аҭоурыхтә ҵакы змоу ари ашәҟәы аинтерес аҵоуп Аԥсны аҭоурых ҭызҵаауа зегьы рзы. Александр Непрошин амилаҭ библиотека ҳамҭас иаиҭеит ари ашәҟәы. Ҳдырраҭара абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.